Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Fevral 26 künü qırımtatar tarihınıñ hatırasında pek ağır bir kün olaraq qalğandır. Bir taraftan ğalebe, lâkin bunıñ artından başlanğan işğaldir. Ukrainanıñ qıtaiy tarafında inqilâpnıñ ğalebesi, Qırımda ise rus işğalcileriniñ kelmesidir. İşte, bu vaqialarnı hatırlar ekenmiz, biz qırımtatar halqınıñ yetekçisi, Ukraina millet vekili Mustafa Cemilev ile studiyamızda qonuşamız. Selâm aleyküm, Mustafa ağam. Merhabalar. Mustafa ağam, işte, o künlerde siz Kiyevde olğanıñıznı bilemiz. Yani bu yerde inqilâp mına endi soñuna kelmekte edi ve kerçekten de menlik inqilâbı, şuur inqilâbı degen bu Revolution of Dignity revolütsiyası ğalebe ile yekünlene edi. Bu arada Qırımda bam-başqa vaziyet oldı. Siz o yerdeki vaqialarnı nasıl taqip ete ediñiz, haberlerni qaydan ala ediñiz? Evet, tabii, biz birinciden o zaman televiziondan baqa edik, ne olıp keçkenlerini, daima bağlantımız bar edi. Refat Çubarov, Qırımtatar Milliy Meclisi orada, hep anda yapılacaq areketler, ne yapıldı, ne neticeleri ne oldı, biz ondan devamlı olaraq, ebet, muzakere ete edik. Men o künlerde kerçekten de Qırımdan ayırıp olamadım, çünki 21 fevralde Yanukoviç qaçtı, şimdi ükümet qurmaq söz konusı edi. Yanukoviç qaçmağa qaçtı da, amma Verhovnıy Radada regionallar çoğunluq, onıñ içün er bir deputatnıñ sesi çoq qıymetli edi. Bize rica ettiler, saqın Qırımnı terk etmeñiz, Kiyevni terk etmeñiz, onıñ içün bu sebepten. Em de Qırımnıñ menfaatını, qırımtatar halqınıñ menfaatlarını qorçalamaq kerek olğan adam lâzim edi o yerde. Yoq, o zaman qırımtatar halqınıñ menfaatı qonusında çoq yürütilmey edi, yalıñız işte yeñi bu yönetim sistemanı qurmaq, rus ajanlarından temizlenmek, o kibi şeyler edi. Amma ebet, ep bir fırsat oldığı zaman, işte cumartesi, pazar, pazartesi, o Verhovnıy Rada çalışmağan künlerde men deral Qırıma ketmege tırışa edim. Men, ğaliba, 26-sı gecesimi, yoqsa ertesi künü keldim Qırıma, o vaqialar olıp keçken soñ. Soñ biz aqşam toplandıq da, ne olıp keçti, nasıl oldı. Amma 27-sine sabasına ruslar, o zelönıy çeloveçki deymiz, yani GRU-nıñ spetsnazı, toplam olaraq olar 110 kişi ediler. 70 kişi bu Verhovnıy Radanı aldı ve 40 kişi de Sovminni kirdiler. Belki o künlerde bizim hatamızdır, belki de, belki hata degildir, o meydanı terk etmek kerekmey edi, menim fikirimce. Amma başqa bir tehlike bar edi. Bu Refat Çubarov SBUdan telefon açqan ediler, dediler, Bu insanların arasında, rusların arasında eki adam avtomatnen var, ateş aça bilirler. Refat da soradı, kime ateş açacaqlar? Olar dedi, farq etmez. Olarnıñ maqsadı qarğaşa çıqarmaq. Añlaşıldı ki, eger de kitmemiş olsa edik bile, belki mında ateş çıqacaq edi, bir qaç adamnı öldürecek ediler ve Rusiyeniñ Qara deñiz filosınıñ askerleri anda kelip, ana besporâdok ola, adamlarnı öldüreler, biz, deme, akimiyet yoq burada, biz mecburmız olarnı qorçalamağa, deme, kime de imkânları bar edi. Yani o vaqıt bir cenk ve qanlı dava çıqacağı, bu eñ büyük qorquñız olğanı ya da raatsızlığıñız olğanı doğrumı, yoqsa daa başqa endişelendirgen, sizni raatsızlağan meseleler bar edimi? Aslında bu tap 26 fevralden o künde ve ertesi künü de ve başqa künlerde bu rusların uçaqları, bu nemeden paromnıñ tankları keçmeleri, kolonnaları keçmeleri, ebet, büyük telüke olduğını biz is ete edik. Amma doğrusını söyleyende, şimdi 21-nci yüzyılda nasıldır bir memleket başqa bir memlekete kirip de onıñ toprağın zapt etecek de ve kendi devletine ekleycek, o aqılımıza kelmey edi. Çünki o qadar küstahlıq olamaz ya bu dünyada. Biz beledik, ebet, işte, rusların anda küçlendirecekler, ruslarğa, Ukrainağa nasıl bir şart qoyacaqlar, bu kibi şeyler bar edi. Amma gerçekler bam-başqa olıp çıqtı. Tap o qadar vaziyet olğan eken. Amma bu 26 fevralniñ vaqiaları, adiseleri, 2014 senesi olıp keçken o künde olğan. Vaqialar, bunıñ tesiri nasıl oldı? Bunıñ artından olğan şeylerge o künniñ adiseleri nasıl tesir etti, siziñ fikriñizce? Aslında tesadüf oldı. Biz, qırımtatarları, bu kibi nemege, mitingge azırlıq yoq edi. Biz sabahtan, añladığıma köre, bizim arqadaşlar haber aldılar, ruslar toplanalar Verhovnıy Radanı, Qırımnıñ Verhovnıy Radasınıñ yanında ve Deputatlarğa basqı etecekler, bu basqınıñ nesi de, sebebi de, mecbur etecekler olarğa nasıl bir muracaat, Putinge muracaat qabul etilmesine. Bu haberi eşiter-eşitmez qırımtatarları kendileri toplanmağa başladı. Evet, burada yerli meclisler, Qırımtatar Milliy Meclisi çoq aktiv oldı. Tez hep insanlara haberler yollanıldı. Onıñ içün 26 fevralde ruslar anda sayıları belki üç-dört biñ bar edi. Olar avtobuslarnen, nelernen Sevastopolden, Qırımnıñ çeşit yerlerinden, soñ Kubandan da ketirdiler. Amma olarnıñ sayısı pek olsa üç-dört biñ edi. Qırımtatarları bu vaqialar olduğını ögrenince, şurada özleri aqınmaya başladılar ve neticede olarnıñ sayıları eki kere, belki daa üç kere ziyade oldı. Onıñ içün birinci vaqıt olar hükümdar olsalar bu meydanda, qırımtatarlar kelgenden olarnı itep çıqardılar oradan. Bu kimniñ fazileti, yani kimniñ sayesinde böyle şey oldı, siziñ fikriñizce? Aslında er kes qırımtatarlarnıñ yüreginde qaynay edi o. Bizim arqadaşlar zar-zornen tuta ediler bu bizim arqadaşlarımız, bu ekstremist böyle aşırı bir şeyler olmasın, kötek çıqmasın, adamlar ölmesin dep tırışa ediler. Amma bu haberi eşitince bular Rusiyağa eklenmeye isteyler de, mecbur etmeye isteyler, kendileri o qadar çoq qızğın ediler bu meselede. Amma Aksönov olsun, bu ruslarnıñ liderleri kim olsun, episi de anda meydanda deydiler, yoq, biz ayırılmaq söz konusı degil, biz yalıñız özümizniñ aqlarımızı qorçalamaq isteymiz, bu kibi şeyler. Yani er vaqıt kibi sinsiy, ekiyüzlü bir siyaset. Mustafa ağam, Qırımnıñ işğali bir çoq halqara añlaşmalarnıñ bozuluvına sebep oldı. Ve siziñ fikriñizce, angi bozuv eñ büyük cezağa lâyıq? Nu, birinciden, mında Helsinki añlaşması bar, o, sıñırlar bozulmamaq söz konusu orada. Yoq, Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ ustavında da öyle şey bar. Amma bundan da ğayrı, eki taraflı añlaşmalar da bar edi Rusnen. Mında ruslarnıñ yetmiş, 96 senesiniñ büyük añlaşmasına köre, onda açıqtan-açıq böyle kelime kelimesine Yazıla edi, Uvajeniye gosudarstvennim granitsam Ukrainı i Rossiyi. Yani, Rusiye tarafından Ukrainağa qarşı iç bir topraq talebi olmağanı anda ifade etile edi. İç böyle şey. Onıñ içün Rusiyeniñ böyle davranışları, elbette, açsı bir şeyge sıyacaq şey degil. Böyle açıqtan açıq Amma bunı mesüliyetke çekmege mümkünmi? Yani Rusiyeniñ yolbaşçılarını mesüliyetlikke celp etmege mümkünmi halqara mahkemelerde? Aslında, Rusiyeniñ yapqan şeyleri büyük cinayet. Bu sıñırın geçip başqa memlekete kirmesi, özüniñ silâhlarını anda kirsetmesi büyük cinayet. Bundan da ğayrı, ebet, soñra kirdikten soñra çoq cinayetler işlediler. Şimdi insan haqlarına bu qadar sayğısızlıq, adamlarnıñ sebepsiz hapislere atılması, insanlarnı öz topraqlarını terk etip başqa yerge gitmege mecbur etmesi, özüniñ devletinden insanlarnıñ biñlerce, biñler, yüz biñlerce, şimdi aldığımız raqamlara köre milliona yaqın Rusiyadan adamları ketirdiler. Yani yerli tamır halqnı deñiştireler. Evet. Bu 1949 senesi avgust ayında Jeneva añlaşmasına, konventsiyasına köre bu cinayet sayıla, askeriy cinayet. Bunıñ, ebet, mesüliyeti olması kerek. Mustafa ağam, siziñ fikriñizce, Qırımda adaletniñ tiklenilmesi neden ibaret? Yani adalet olsa, neler yapılmaq kerek? O işğal bitmeyince qadar adalet olmaycaq. Ya bunıñ artından? Yani işğal bitti, meselâ, Rusiye öz ordularını çıqardı ve daa neler yapılması kerek de adalet kerçekten de yerini alsın? Şimdi bunıñ etrafında çoq böyle söylentiler bar, ne olacaq, ne yapılacaq. Mına bu şimdi Rusiyede prezident saylavları oldı, bir-eki kandidatlar deyler ki, evet, haqsız olaraq Qırımğa kirildi, haqsız olaraq Rusiyeğa eklendi Qırım. Referendum yeterli qadar demokratik degil edi, onıñ içün yañı referendum keçirmek kerek. Bu saçma bir şeyler. Sen nasıl olıp işğal vaziyette. referendum keçireceksiñ ve kim onı tanıycaq? O uluslararası añlaşmalara aykırı ve Ukraina qanunlarına da aykırı. Ukraina qanunlarına köre, eger sen nasıl bir Ukrainanıñ bir parçasınıñ statusını tayin etecek olasıñ, deñiştirecek olasıñ, bütün devlet içerisinde referendum olması kerek. Aynı şey öyle de. Ya bu ruslar o qadar referendum seve olsalar, neden, meselâ, Çeçenistanda yapmadılar o referendumı? Biñlerce, biñlerce insanlar öldüriler, sadece o toprağı özüniñ devletiniñ içerisinde qaldırmaya. Şimdi bize aqıl ögretmeye tırışalar. Amma mesele burada şu ki, bu işğalden soñra o qadar propaganda yapıldı, sanki bu Qırım'ın Rusiye eklenmesi, dersiñ ki, Ukray Rusiye devletine büyük fayda ketirdi, büyük menfaat ketirdi. Amma gerçegi tam tersine. O qadar zarar bundan oldı, em prestij tarafından, em ekonomist tarafından, amma propagandası öyle çalışa. Onıñ içün bu oppozitsion degen bu siyasetçilerimiz, a, bundan da ğayrı, şimdi bu işğalden soñra Rusiye Federasyonınıñ Ceza qanunına yañı bir madde, 240-ncı prim madde kirdi. O maddeye köre, Eger sen nasıl bir Rusiyeniñ bir toprağı aqqında, statusını deñiştirme aqqında söz yürütecek olsañ, referendum aqqında bile söz yürütecek olsañ, o zaman sen Rusiye Federasyonınıñ topraq bütünligine suiqast etesiñ, yani zarar ketirmege çalışasıñ. Ve o maddeye köre beş yıl hapis bar. E, amma bu maddege köre, meselâ, mahküm etilgen İlmi Ümerov, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini, Evet. dey ki, men aksine Rusiyeniñ ve Ukrainanıñ sıñırları yerine qaytqanını talap eter edim. Amma olar deyler ki, bizim o Anayasamıza köre Ukraina, Qırım Rusiyeniñ toprağı, sen madem ki Qırım Ukraina deysiñ, sen bize bizim toplaq Topraq bütünligimize zarar ketiresiñ, bu kibi şeyler. Mustafa ağam, böyle bir tasavur etsek, şimdi böyle vaziyette, şimdiki yaqın künlerde kene de Qırımnıñ Yuqarı Şurası qarşısında bir toplaşuv olıp, kene de Qırımnıñ Ukrainağa ya da Rusiyege ait olmasına dair bir narazılıqlar bildirilse edi, nasıl vaziyet olur edi? Kene de adamlar aynı fikirlerden çıqar edimi, yoqsa başqaca olur edimi? Birinciden, böyle toplanmağa insanlara imkân vermezler. Bıraqıñız o biñlerce adam toplanması, üç kişiden ziyade bir yere adam toplanmasa, nesanksionirovanıy miting, yani musaadesiz yapılğan mitinglerde insanlarğa büyük para cezası bereler, o eñ azında. Eger de tekrar da tırışacaq, tirenecek olsa, hapse atacaqlar. Yani tam sovet zamanındaki kibi oldı, bundan daa beter. Onıñ içün şimdi orada yigirmi altıncı şubat kibi, on dört senesi kibi oluş mümkün degil. İmkânsız. Mustafa ağam, çoq körüşüvler ötkeresiñiz, halqara seviyede, yüksek seviyede siyasetçilernen körüşesiñiz. Esas çağıruvlarıñız neden ibaret? Onda mutlaqa çağıruvlar degil. Meselâ, men bu on ekinci martta on dört senesi Putinnen telefonla qonuştım. Yoq, amma şimdiki vaqıtta. Yani soñki körüşüvleriñizde. Yoq, men onı sıra-sıra aytam da. Birinciden, meselâ, oradan şorada maña NATO toplantısına çağırdılar. Anda bütün 28 ülke, NATO ülkeleri Qırımda neler oldı, nasıl oldı, bizim fikirimiz bu konuda, onı bilmege istediler. Soñ, eki afta soñra Birleşmiş Devletler Teşkilâtınıñ Güvenlik Konseyine, bu Sovet Bezopasnosti OON, anda işte Durumını añlattıq. Ve bundan soñra, ebet, onlarca, onlarca böyle ziyaretler oldı. Eñ azında yılda 25, 30 böyle dış ziyaretlerimiz ola. Esas maqsat, birinciden, biz özümiz barıp, bizim diñleñiz demeymiz. Şimdi Qırımda olıp keçken şeylerge o qadar ilgi, meraq çoq dünyada. Onıñ içün çeşit türlü konferentsiyalar yapalar da, gerçegi ögrenmek içün bizleri çağıralar. Ve biz de, elbette, Memnuniyetle anda varamız. Eñ müim problem, menim fikirimce, dünyada yeterli qadar ne olıp keçkenini pek yahşı añlamaylar. Em de şimdi Rusiyeniñ propagandası çoq quvetli. Böyle çoq insanlarnıñ qafasına, nu, napacaqsıñ, andaki insanlar özleri istegenler, İşğal altında olmağa, bu kibi fikirler. Pressağa baqsa, men, meselâ, biz Qırım aqqında yazılğan şeyleri bu internette. Nerede ne varsa, episini biz kopiyalaymız da, sistematik şekiline ketiremiz. Meselâ, menim, menim arhivimde bir 54, 55 tilde Qırım aqqında, qırımtatarlar aqqında dünyada neler, neler yazıla, onı toplaymız. Şimdi Google var, eger tam kelime kelimesine köre tercime etip olmasañ da, iç olmadan manasını añlaysıñ anda. Ana baqam, körem de, çoq memleketlerde, ebet, Avropa, Amerika, Kanada, başqa, orada da, meselâ, Yunanistan, Serbiya, olarnıñ propagandaları da Moskvağa uyğan propaganda, amma çoq böyle Aziya, Afrika ülkelerinde esas olaraq olar bu rus ajanlığından o haberleri alıp, özleriniñ yayın organlarına kirseteler. Evet, ve bu yerde siz defalarca aytaydıñız ki, türkiy halqlar ve bazı musulman devletler bu malümattan çette qala. Bu studiyamızğa kelgeniñiz içün sizge teşekkürler bildirem ve ümüt etemiz ki, kene de em dünya Qırım aqqında aqiqatnı bilir, em de Qırımnıñ özünde de aqiqat öz yerini alır. Onıñ içün, ebet, hareket etecemiz. Çoq sağ oluñız, işleriñiz oñ kelsin, Alla sizden razı olsun. Sayğılı seyirciler, sizge hayırlı vaqıtlar tileymiz ve kelecek yanımızğa qadar sağlıqlaşamız, elkerde körüşeyik.